хөөрхы уяраажа, саһан булараар ундалжа, урихан хабараар дэлгэржэ. Алтарганын ехэ нааданай хоёрдохи үдэртэ соёлой һалбариин мүрысөөнүүд эхи татаа. Уран шүлэгэй мүрысөөн Үндэһэтэнэй номой санда хурса гуурһата хабаадагшадаа суглуулаа. Би олонхидоо лэ нютаг уһаяа магтажа дуулаха, аба эжыгээ гү, амитан ургамалые гү, тиимэрхүү. Хайрын шүлэг балай бэшэдэггүй. 16-тай, 35 наһан болотор болон 35-һаа дээшэ гээд наһанай хоёр шэглэлээр мүрысөөнүүд үнгэрөө. Хабаадагшад хоёр шата дабажа, шүлэгүүдээ хамгаалаа. Теэд гурбадахи шатада 15 минута соо шүлэг зохёохо даабаритай байгаа. Буряад ирагуу найрагай мүрысөөндэ энэ удаа бүри ехэ гоёор, тэрэ ахамад наһанай хабаадагшадтаяа бүри тоже бүри адли һайнаар бэшэжэ байна. Удха санаа 15 минута баһа үгөөд, тэрээндэ хаража һуухадамнай, одоо наһатай, тэрэ туршалгатай зонууд, одоо шүлэгшэдтэй тоже ер нь бараг эжэл адли байгаад. Үшөө нэгэ хурса гуурһатадай мүрысөөн гэбэл эссе бэшэлгэ. Тиихэдэ эндэ баһал наһанай хоёр шэглэлээр үнгэрбэ. Буряадта хабаатай бэшэшье, сэдэбтэ бэшэхэдэ болохо байгаа. Тиихэдэнь би хадаа Илалта, бэеэ илаха гээшэ, аһан ехэ илалта гэжэ темэдэ бэшэһэн байнаб. Эссе бэшэгшэд нэгэдэхи шатада гурбан сэдэбэй нэгыень шэлэжэ, бэлэн гэрэй даабаритай ерэхэ ёһотой байгаа. Хоёрдохинь 30 минутын туршада бодолнуудаа саарһан дээрэ гаргаха шата. Тиихэмнай мүнөө тадандаа энэмнай буряад хэлэндээ гүйсэд хуу буряад хэлэтэй зон ерэшэнхэй байжа байна. Тиигээд тиигэжэ һургуулидаа һурадаг юм бид даа, дээдэ һургуулида һурадаг зон байна. Тиигээд нютаг нугадаа хүдөөгэй зон байна. Тиихэдээ буряад хэлэтэй яһала һайн баян хэлэтэй зон мүнөө жэл. Мүрысөөнүүдэй дүнгүүд июлиин 4-дэ эли боложо, шэглэл бүхэнэй гурбан илагшадые Зүблэлтын талмай дээрэ урижа шагнаха. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Дангинануудай харалган Алтарганын ехэ нааданай гол мүрысөөнүүдэй нэгэн юм. Улаан-Үдэ хотын Бэеын соёлой тамирай ордондо харагшад дүүрэн сугларба. Нэн түрүүн эндэ хабаадагша басагад буряад угсаата арадайнгаа соёл, түүхэ, ёһо заншалаа мэдэхэ, дуулаха хатарха бэлиг шадабарияа харуулба. Хамта дээрэ 18 басагад нютаг можонуудаа түлөөлөө. Бидэ буряад эхэнэрэй залуухан гүлмэр үеыень иигээд бидэ буряадууд иигээд дээшэнь үргэнэхэ юмбди. Энээхэн басаганшни һүүлдэл хадамда гарахадаа һамган болохо. Тиигээд һамган болоод байхадаа юу шадахаб, тэрэ тэрэниие энээхэн тайзан дээрэ, минии һанахада, иигээд бидэ мандуулнабди. Буряад ороной, Үбэр Байгалай хизаарай, Эрхүү можын, Монголой болон Хитадай дангинанар заншалта шухаг хубсаһаяа олоной һонорто дурадхаба. Мүнөө энэ Алтаргана нааданда хабаадажа байхадаа досоом яһала гоё байна. Юундэб гэхэдэ, мүнөө энэ бүхы Бурятия республикые түлөөлжэ, досоом яһала омогорхолтой. Дангина урилдаан хадаа буряад арадай эб нэгэдэлэй, гоё һайханиие мэдэрэн хужарлалгын тусхай оршон байдал харуулна. Харин урилдаанда илажа гараһан Алтарганын дангина нэрэ зэргэдэ хэд хүртэхэб гэжэ фестивалиин түгэсхэл дээрэ соносхогдохо. Даша Шархунаев, Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Бүхыдөө Алтаргана нааданай тамирай мүрысөөнүүд зургаан янзаар хубаарилагдаа. Тэдэнэй нэгэн мори урилдаан Янгаажанай дасанай дэргэдэ үнгэрбэ. Буряад зондомнай морин гээшэ энэ ехэ дүтэ амитан гээшэ ааб даа, урдандаа бүхы ажалынь хэлсэжэ, мүнөө болоходоо энэ урилдаан, мори урилдаан хэжэ, хүн зонтоёо уже энэ урилдаан хэжэ, түрэл гаралтаяа уже ондоо аймагуудаараа урилдажа, ямар морин дээрэ ерэхэб, ямар морин хурдан байнаб гэжэ, тэрэ талаараа энэ саашаа развиваться болоно гээшэ ааб даа. Буряад угсаата арадай морин эрдэни агта хүлэгүүдэй урилдаа хараха дуратайшуул олошорно. Тэдэнэр хабаадагша бүхэндэ һанаагаа зобожо, дэмжэхэеэ ерэдэг. Алтаргана нааданаа хараха, тээ, хэдэн жэл соо хараагүйб, тээ, энэ юугээр. Ажалам тиимэшэг, тээ. Тээ, өөрөө морин жэлтэйб, тээ, мориндо дуратайб, мори урилдаа хараха дуратайб, тээ. Тиимэл зорилготойб. Амарха гэжэл. Мори урилдаанда бүхыдөө 180 гаран хабаадагшад 12 зайда дааганһаа бэеэ хүсэһэн хүлэгүүд хүрэтэр мүрысэбэ. Тус мүрысөөн буряад арадаймнай эгээл үзэмжэ һайтай хэмжээ ябуулгануудай нэгэн болонхой. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа.